Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih. Soal yang ke-53. Dzakaral Imamul Ghazali, telah menyebutkan Imam Ghazali, fil qalbi, tentang hati, khamsata usulin, lima pokok. Nang dengan memikirakan lima pokok itu, sangat diharapkan kita kawa menjaga hati ini dari hal-hal nang kada baik. Udzkurha, sebutkan ulihmu akan lima pokok itu. Jawab dari soal yang ke-53 itu, satu, pokok nang pertama, qauluhu ta'ala, firman Allah, wa ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Ya'lamu, mengetahui Allah, kha'inatal a'yun, pengkhianatan mata, wa ma tukhfis sudur, dan sesuatu, tukhfi, yang menyembunyikan, as-suduru, ulih dada atau hati. Jadi Allah Ta'ala itu kada tadinding, kada tahijab. Nang mata, mata nang berkhianat, nang urang kada tahu menyirit kita. Kan. Urang haja, urang nang disirit haja kada tahu. Apalagi urang lain menyirit. Nah, Allah Ta'ala tahu. Nang lebih dalam lagi, apa-apa nang di dalam hati, Allah Ta'ala tahu daripada geritik-geritik, daripada keinginan-keinginan, daripada hasrat. Gitu. Jadi, kalau kita mikirakan itu, supan kita lawan Allah, kalau di hati ini ada taniat, ada berkeinginan, ada berkehendak untuk melakukan sesuatu nang dibenci Allah, karena Allah tahu. Yang kedua, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, innallaha, sesungguhnya Allah, la yanzuru, tidak memandang Allah, ila suwarikum, kepada rupa kalian. Wa innama, hanya sanya, yanzuru, memandang Allah, ila qulubikum, kepada hati kalian. Kalau kita nang dipikirakan pandangan manusia, nang mana panglihatan manusia, napa muha? Bebinian tuh nang dipikirakan muha haja banyak. Hakun haja nukar skincare. Habis duit tagal nukar nang anu nitu. Nang tempat pandangan Allah hati kada dipikirakan. Kan aneh kalau kita nih. Tempat pandangan Allah napa hati kada mikirakan. Sudah tempat pandangan manusia muha ini nih, jerawat sebigi haja abut. Santri jua abut bejerawat, kada kawa ai ngaran. Nah, jerawat tu anggaplah bintang, ya kalo. Nah, jadi kaya langit tuh, Bila kada berbintang kada indah kalo. Nah, nitu haja gin. Jadi himung hati, gembira hati. Nang lebih penting itu muha, nang penting nih, lebih penting daripada muha, lebih penting daripada wajah nih hati beresihi. Bila beresih hati, jiwa tanang, membias ke anggota zahir. Bila hati bersih, tanang, bahkan bukan hanya saurang nang tanang, bisa menular, menjalar ke urang nang di sekitar. Yang ketiga, annal qalba, bahwasanya hati, malikul a'dha'i, raja segala anggota. Idza saluha, apabila baik hati, saluhat, baiklah anggota-anggota. Wa idza fasada, dan apabila rusak hati, fasadat, rusaklah seluruh anggota-anggota itu. Karena hati ini sentral. Hati nang memerintah. Ujar hati memerintah ke mata, "Hai mata, aku handak malihat bebinian nang bungas nitu." Ngaran perintah raja, mata itu menurut, nah, cangong ke bebinian nang haram nitu. Ujar hati, "Aku malam ini batisai handak tulak ka Expo." Maka kaya apapun caranya, biar nang meluncat jalan jandila, wah, nang panting aku tulak. Ujar hakun haja. Kadada sepeda motor misalnya dirantai, dikunci, hakun bejalan batis ke Expo. Ungu kah, kuning kah, hijau kah, parai iroi. Nah, itu. Mun ikam mati haratan di situ, kayapa ikam? Yang keempat, annal qalba, bahwasanya hati, khizanatul jawahirin nafisati lil abdi. Annal qalba, bahwasanya hati, khizanatul jawahir, perbendaharaan permata, an-nafisati, yang berharga, lil abdi, bagi hamba. Kal aqli, seperti akal, wa ma'rifatillahi ta'ala, dan mengenal Allah, wal basairi, pengetahuan-pengetahuan, wan nawaya, niat-niat, wal akhlaqi, dan akhlak. Itu perbendaharaannya, gudangnya itu di hati andaknya. Nang ngaran gudang, khizanat perbendaharaan, gudang, bila ikam kada paham. Bahwasanya hati itu perbendaharaan, gudang. Gudangnya permata-permata yang indah bagi hamba. Seperti akal tu di hati andaknya, lain di utak. Amun akal tu di utak andaknya, utak. Ai, sapi utak ganal pada kita. Mengenal Allah Ta'ala di hati jua. Pengetahuan-pengetahuan, ikam hafal ini, hafal itu, hafal, hati. Niat di mana andaknya? Di hati. Niat-niat yang baik di hati. akhlak, hati. Nah, karena hati ini gudangnya mutiara-mutiara nang indah, permata-permata nang indah, dijaga hati ini, jangan sampai karampukan. Nah, yang kelima, harat kitab nih, harat kam pahami, paling tidak kam belajar, barang do tahu do dangari. Bujur tipis kitab nih. Tapi nang hal tipis halus tuh, biar tipis, biar halus, amun harat dia lah. Lombok parawit tuh halus kada? Nah, padasnya luar biasa. Amun nang lombok ganal napa? Ada padas. Kaya bubuhan ikam nih halus-halus aja awak. Biniakan ha, baanak jua kena. Yang kelima, anna fil qalbi, bahwasanya pada hati, anna fil qalbi, bahwasanya pada hati, khamsata ahwalin, lima keadaan. Kan pokok nang masalah hati ini ada lima aja. Satu, hati ini diketahui Allah, diawasi Allah. Dua, hati ini tempat pandangan Allah. Tiga, hati ini seperti raja bagi anggota-anggota lain. Ampat, hati ini perbendaharaan bagi permata-permata nang indah. Nah, lima, hati ini mempunyai lima keadaan nang mesti kita perhatikan. Yang pertama, annal aduwa, bahwasanya musuh, qasidun, menuju, ilaihi, kepada si hati. Musuh kita iblis, nang target serangannya apa? Hati. Karena di hati ini iman, di hati ini Islam. Di hati ini amun iman hilang, Islam jadi kafir, kafir hati jua andaknya. Ketika hati maingkari lawan Allah Ta'ala, hati kada percaya lagi lawan Allah Ta'ala, kafir sudah. Nah, jadi itu kehendak iblis, kehendak syaitan, hati ini sakira kada percaya lagi lawan Allah. Jangankan ikam kada percaya lawan Allah Ta'ala tu, ikam ragu-ragu haja. Iya jua kah Allah Ta'ala tu Tuhan? Ya sudah. Ikam ragu-ragu haja sudah. Murtad. Yang kedua, anna syughla, bahwasanya kesibukan, yaqa'u, jatuh, lahu, bagi hati, aktsara min ghairih, lebih banyak dari selain hati. Hati ini kada mau berenai kam. Amun mata kawa bepajam, istirahat inya kada belilihat lagi. Amun muntung lapah bepandir, kantup, kada bepandir lagi. Batis lapah melangkah, diam berabah, ampihnya melangkah. Mun hati kawa berenai. Guring haja nah hati. Nah, malihat. Nah, ya nang napa nang menguasai hati kita? Nang bepandir tu waktu guring bepandir napa? Hati kalo, kadanya muntung maigau ni tu. Nah. Hati ni guring haja kada berenai. Kita ni guring, hati kada berenai. Amun waktu belajaran nih, belajaran nih, nang lain bisa berenaian tak? Mata haja mengaruh guringnya lah. Kan bisa berenai mata. Muntung berenai jua, sariki guru naran bepandir. Ayo. Tapi amun hati kawa berenai, waktu aku membaca kitab nih, hati ikam kawa ranai. Napa-napa kah dihayalakan, napa-napa kah direncangakan. Nak marancak handak tulak ka Ungu kan ini nih. Kada kawa ikam mamadahi, madahi ikam kada kawa. Mata-matanya banyak disebar malam ini ikam. Ikam. Annal awaridha, bahwasanya pengganggu-pengganggu, waqi'atun, jatuh, alaihi, atas hati. Mangganggu kita baibadah nang kaya contoh nang masalah rajaki di antaranya semalam kan. Mangganggu ikam nih, fokus nyamannya sudah menuntut ilmu, tiba-tiba hati ikam nih berbicara, kayapa, kayapa masalah rajaki, kayapa aku menuntut ilmu pesantren nang ini kadada kabisaan napa-napa, kayapa aku amun bacari kada bisa, napa kada bisa. Han. Jadi nang mengganggu itu tuh ke hati serangannya, ke hati target serangannya nitu. Yang keempat, anna ilajahu, bahwa mengobati hati, asirun, sulit, li'annahu ghaibun, karena hati itu ghaibun, kada kelihatan. Amun penyakit mata ja, bawa ke dokter mata. Sakit gigi, bawa ke dokter gigi, kelihatan nyaman ubatnya. Tapi kalau sakit hati, hati nang dipenuhi, hati nang dipenuhi dengki, hati nang dipenuhi sombong, hati nang dipenuhi ujub, kemana ubatnya, kemana? Mana ubatnya, mana? Yang kelima, annal afati, bahwasanya bencana-bencana, ilaihi, kepada hati, asra'u, lebih cepat. Asa baiknya hati kita tadangar napakah di luar, lakas hati ini rusak. Artinya kerusakan hati ini lebih cepat, lebih lakas daripada nang lain. Kalau barang-barang nang di luar nih ada masanya, nang kaya aki motor tuh nah, itu sudah 5 tahun. Aki motor Innova tuh 5 tahun sudah, pas mahidupi tuh kada mau, mati sudah inya, karena sudah ada jangkanya, 5 tahun lawas ai, 5 tahun lawas. Tapi kalau hati, hati hari ini ikam beiman, ada nang talihat nang apakah, tadangar apakah, satumat dah bisa berubah. Asal hati ini bersih, talihat nang apa, tadangar nang apa, bisa jadi diliputi kebencian, bisa jadi diliputi dengki, bisa jadi diliputi dengan ujub, sombong, macam-macam. Hati ini keadaannya itu sangat cepat rusaknya, sangat cepat rusak. Nah, jadi mesti kita jaga, kita rawat hati ini. Soal apa nih, anu, mikrofon nih pina kaya inian. Ma hiyal afatu, apa penyakit-penyakit, allati tu'iqu, yang menghalangi, al-ubbada, akan urang-urang nang beribadat, wal mujtahidin, dan urang nang sungguh-sungguh bajalan menuju Allah. Ada afat itu bisa artinya bencana, bisa artinya penyakit. Nang jelas afat itu perkara nang kada baik. Itu afat. Nah, apa perkara nang kada baik nang bisa menghalangi ahli ibadah dan urang nang sungguh-sungguh untuk sampai kepada Allah? Jawab, ada empat. Pertama, tulul amali, panjang angan-angan. Urang nang marasa hidup lawas, lalu hayalan tu kuat. Alhamdulillah. Tulul. Napa nih? Ayo, napa? Baterainya kan apa? Pertama, tulul amali, panjang angan-angan, marasa hidup lawas, marasa kada cagaran mati. Akhirnya nangapa? Baamal kulir, tobat kaina haja. Ini marasa kaya ini kita nih rancak maksiat, gawi dusa. Masih anum ja aku, lawas jua mati, kaina haja aku parak mati hanyar tobat. Di mana nang tahu kita cagaran mati lawas. Inya mati tu kada nang kuitan mesti bedahulu mati pada anak, kada. Urang bodoh lakas mati pada urang alim, kada. Ustadz Arifin Ilham tuh terkenalnya sidin seluruh Indonesia, sampai nang Malaysia, Brunei, ahli zikir sidin. Kan meninggal kada sampai 40 umur, kada sampai 50 umur sidin, 48, 49. Nang mama masih hidup sampai sekarang, mama sidin urang Barabai, masih hidup. Kan masih hidup. Urang alim, ahli zikir. Jadi kita kada kawa bemusti, oh aku ni cagaran lawas mati, cuma rasa itu ada, perasaan cagaran lawas mati itu kan. Bila urang mati hingga bila nang kipayah tuh, tulak kipayah, tatawaan, kujihing-kujihing. Nang kaya urang mati itu urang haja nang mati, saurang kada cagaran mati. Ada lagi kan bapikir, kita ni cagaran kaya itu jua. Saat nang ini kita diundang urang kipayah. Kaina, kaina urang diundang kipayah sagan kita. Adalah kaina kita tapikir, nang bujur-bujur tapikir nah waktu kita kipayah tu nah. Kaina kita nang cagaran disembahyangakan urang kaina jua. Kadada, kadada pikiran tu kadada. Tu anu haja kita nih, pandirnya haja, aku cagaran mati, aku cagaran mati, tapi kadada pengaruhnya. Kada sampai ke hati nitu, kada sampai ke hati. Kam rasaakan ha. Dari hati ikam saat nang ini nah. Pandiri hati ikam bujur-bujur. Pandiri hati ikam, napa bujur-bujur pandiri, artinya napa? Rasaakan. Adalah ikam marasa, aku ni cagaran mati, aku ni bisa haja mati, hari malam ini bisa mati, isuk bisa mati. Tapi itu kada yakin kita. Malahan nang tertanam itu seakan-akan kita ni mati tu lawas lagi. Amun urang tu yakin cagaran mati isuk, nang kaya urang nang ada kepastian urang cagaran dihukum mati. Nang isuk nah ikam, isuk kena ikam dihukum mati ja. Kan di Indonesia kaya itu kalo hukuman atau hukuman mati itu ada berlaku masih. Hukuman mati itu di Indonesia itu ditimbak, terus ditimbak dengan senjata ke arah jantung kita. Terus bila kada mati jua, bila kada mati misalnya takana nang ilmu taguh, ilmu jagau napa, kada mati misalnya, timbaknya di kepala pulang, terus di utak. Itu sampai mati itu pang. Nah, urang-urang nang kaya itu tuh dihabari sudah, ikam isuk dihukum mati. Samalaman tuh inya pasti kada kawa guring. Ibarat urang nang anu tuh pasti baamal, baibadat haja, manyiapakan untuk kematian isuk. Karena inya yakin isuk cagaran mati. Nang lebih cepat lagi apa? Nang kita kada tahu habarnya nini nah. Nang kada tahu habarnya. Tapi pasti cagaran datang. Izrail tuh kada pernah ma-SMS, kada pernah ma-WA, aku kena cagaran datang. Kaya aku nih haratan duduk maajari buhan ikam nih nah. Bisa haja tuh datang Izrail. Cabutnya nyawaku, mati aku. Urang-urang nang bubuhan ikam nih kena paling-paling bawa ka dokter, napa mati sidin? Serangan jantung, serangan jantung tuh haja. Serangan jantung haja, takajut-kajut. Malihat Izrail. Malihat Izrail bahabar kada nang apa ada, takajut-kajut cabutnya. Dokter paling-paling mampunis serangan jantung haja. Dan itu bisa terjadi bagi setiap orang. Ada urang tulak ka pangantin. Tulak ka pangantin. Imbah makan, nah aja basandar nah aja. Di kursi, imbah makan basaruan pangantin. Meninggal. Caka inya tahu cagaran mati, inya tulak pangantin pang. Maka banyak pangantin wayah ini pulang banyak nang urkis-urkis macam-macam nitu. Imbah makan duduk, imbah makan duduk aja di kursi, apalagi amun sambil malihat urkis nah aja. Melihat dah lintuk mati. Ada jua urang di Barabai, di Barabai tuh. Sidin tuh waktu meninggal tuh beberapa ikung anak yatim pang digaduh sidin. Waktu meninggal laki sidin, anak tuh ada nang halus yatim. Sidin menggaduh maka anak banyak. Anak banyak sidin tuh. Masuk ada nang yatim jua. Jadi bacari bausaha sidin tuh manggaduhi anak, manggaduh anak sidin nang anak yatim tadi. Jadi imbah sembahyang subuh sidin, imbah sembahyang subuh basandar di anu, imbah sembahyang subuh kan bawirid nah kaya. Sakalinya meninggal. Imbah sembahyang dalam keadaan wudu, posisi bawirid, nah, meninggal. Allah, Allah. Nah, jadi penyakit kita ni nang maulah kita mahalang, nang mahalangi kita baibadat nih, nang mahalangi kita untuk rajin baibadat tu pertama tulul amal, panjang angan-angan. Jadi kita bisa sanunuh baibadat mangulir, sanunuh baibadat kada serius. Nang kedua, penyakit kita ni al-isti'jalu, tergesa-gesa, handak lakas, tergesa-gesa. Ya, nang kada biris amal tu, kada biris ibadah, kada biris. Tergesa-gesa itu dicela, kecuali pada beberapa keadaan. Di antaranya balalakas itu punya kada baik balalakas tu, tergesa-gesa tu, kecuali pada beberapa keadaan. Pertama, bayar hutang apabila sampai tempo. Tu jangan dilambatakan itu, jangan dilalambatakan. Kita bajanji bayar hutang hari Kamis misalnya. Begitu hari Kamis sampai tempo sudah, lakasi bayar hutang tu, jangan dilalambatakan. Lakasi. Nang kedua, balalakas itu baik haja apabila untuk menjamu tamu. Nang ngaran tamu tu napa? Nang ngaran tamu tu nang kita tarima masuk ka rumah kita. Bila urang tu masih di luar, masih di palatar, tu belum tamu lagi. Belum tamu. Karena itu bila kita asa kada kawa menjamu urang, kada kawa menerima urang, jangan dibukai lawang. Jangan dibukai. Bila sudah ikam bukai lawang, masuk-masuk ja ikam tu tamu tu. Dijamu nitu. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Barang siapa beriman dengan Allah dan hari akhir, hendaklah dia memuliakan tamunya. Dan apa-apa nang kita hidangkan untuk memuliakan tamu, la hisabalah, kada dihisab lagi nitu. Kada dihisab. Nang ikam handak makan tuh banyak, biar nang sapanci sakali hadap. Dihisab kada, dicela kada, bisa jalannya ikam. Ikam menjadi tamu atau ikam menjamu tamu. Nah, ini kehebatan tamu nih kan. Almarhum Tuan Guru Ahmad Mugni Nagara, kuitan guru pengasuh Nurul Muhibbin itu, beliau itu di antara karamah sidin, saban malam balum lagi sidin itu bapajam, datang Rasulullah. Nah, di antara sifat sidin itu, sidin tu makan kada mau sorangan, pasti bersama tamu. Itu sidin. Sebagaimana sifat Nabi Ibrahim tu, sidin makan bersama tamu, sampai Nabi Ibrahim tu mencari tamu tu bejalan samil 2 mil itu. Tetamu urang, "Ikam hakunkah jadi tamuku, aku menjamu ikam?" Nah, Nabi Ibrahim. Jadi Tuan Guru Ahmad Mugni itu sidin makan bersama tamu, karena bila makan bersama tamu kadada dihisab. Atau ikam jadi tamu hari-hari, bilang anu kawan, bilang anu kawan, bilang anu kawan. Nah, amun urang hakun menjamu ikam. Dan tamu itu ada batas. Batas jadi tamu tu ada. Bulih bemalam, tapi kada lebih 3 hari. Bila sudah lebih 3 hari, tamu itu bulih diusir. Ini ngarannya handak pindah rumah nang ini nih. Nah, dan kita harus mengerti, bepaham-paham. Bila sudah 3 hari, bepikir manyewa di luar ai. Kita ada urusan apa, misalnya di Banjar, jangan balawas-lawas di rumah urang, kasihan urang. Dan batas memuliakan itu sehari semalam nang istimewa, nang 2 hari 3 tu ala kadarnya aja lagi. Nang ketiga, kita disuruh balakas. Jadi balakas tu tercela. Balalakas tu tergesa-gesa tu tercela, balalakas tercela kecuali beberapa keadaan tadi. Pertama, apa, membayar hutang kalau sudah sampai. Nang kedua, menjamu tamu kalau sudah bertamu di rumah kita. Apa nang ada surung, apa nang ada surung. Bahkan kalau berhutang untuk tamu kada apa-apa. Nang cagaran dibayari jua tuh. Nang ketiga, di antaranya tuh lah mangawinakan anak bujang kalau sudah sampai. Kalau sudah sampai waktunya inya kawin, ada nang handak, kawinakan. Kaya bubuhan ikam nih jua sudah tamat pesantren, misalnya, masih tugas bubuhan ikam bila ikam handak kawin, hak buhan ikam atas kuitan itu minta kawinakan. Jadi bila kuitan mampu, sidin mesti mengawinakan. Tapi bila kada mampu sidin, ikam jangan memaksa, apalagi handak membakar rumah, jangan. Bebinian, nah, artinya sudah balik, sudah sampai masa kawin, ada nang handak, inya hakun, kawinakan. Jangan nang kuitan jangan jadi penghalang. Ikam hanyar tamat pesantren, begawi dahulu. Ikam hanyar tamat anu, cari pengalaman dahulu. Kada bulih ngitu. Bila inya hakun haja, umurnya sudah 16, 17, inya handak kawin, hakun, kawinakan. Tapi bila si kakanakannya nitu handak menuntut ilmu haja, dukung haja tarus. Sudah tamat di Bungin, handak kawin kah? Kada, Bah ai, ulun handak ka Darussalam haja. Ayo. Kena imbah tamat Darussalam, handak kawin kah? Kada, ulun handak ka Hadramaut. Kada apa-apa jua ha, bujang tuha untuk menuntut ilmu, ya Allah. Bahari tu di Martapura tu Guru Saman Mulia bakawan di Makkah lawan Guru Salman Jalil. Mengaji di Makkah Guru Saman Mulia lawan Guru Salman Jalil. Imbah nitu Guru Salman Jalil ni babini lakas sidin baanak. Nah, di antara anak Guru Salman Jalil tu Tuan Guru Haji Sa'duddin, Imam Raudhah. Kemudian Tuan Guru Hatim, Tuan Guru Hatim, pimpinan Ma'had Ali Darussalam. Kemudian lagi Tuan Guru Wildan. Tuan Wildan tu pimpinan Tahfiz Quran Darussalam. Nah, kemudian ada Tuan Guru Supian Jalil, itu di Makkah, meninggal di Makkah sidin. Alim-alim anak sidin tu, Tuan Guru Haji Supian, Tuan Guru Hatim, Tuan Guru Wildan, Tuan Guru Sa'duddin. Nah, ada anak sidin bebinian. Jadi nang bebinian tu pang balaki lawan Guru Saman Bujang. Hanyar meninggal, hanyar meninggal. Nah, jadi Guru Saman Bujang ni kawan lawan mintuha. Nah, jadi Guru Salman Jalil lawan Guru Saman Mulia ni bakawan waktu menuntut ilmu. Cuma Guru Salman Jalil lakas kawin, baanak. Nah, anak saurang ni ternyata bajuduh lawan kawan saurang waktu menuntut ilmu. Jadi Guru Saman itu kawin umur 50 tahunan. Sampai begalar Guru Saman Bujang. Karena sidin kawin itu landung, lawas. Bini sidin umur 20-an aja. Kemudian lagi penyakit nang menghalangi hamba untuk bersungguh-sungguh beribadat napa? Al-hasadu, hasad, dengki. Wah, kada nyaman hati bila pahirian nih. Maka ikam bila urang tu ada hiri ni nih lah, Allah Ta'ala ni, ni lisan isyarat ni, bahasa isyarat ni nih. Bila kita tu lah hiri lawan urang, ni ikam ingatakan nih nah, sakira jangan ada hiri di hati. Bila kita tu manyimpan hiri lawan urang, urang nang kita hiri ini tu ditambahi Tuhan tarus nikmat. Han. Hakun lah ikam kaya itu? Ikam magin sakit hati, magin tasiksa, kada karuan guring, kada karuan baibadat, kada nyaman kada lagi. Aku hiri lawan urang ni to. Maka urang nang kuhiri ini tu ditambahi Tuhan nikmat. Malihat urang nitu nukar sapida, hiri aku, dengki aku, asa dikarukut bidawang hati nih. Nang kuhiri ini tu tuh, ngatakan nah, kada lawas kada imbah basapida kena, basapida mutur inya. Tambah hati sakit. Tambah hiri aku, tambah mahirii urang aku. Nang asa sapida mutur tuh, asa sabuah bisa dua buah. Imbah basapida mutur bisa bamutur inya. Kan artinya ikam bila ada urang hiri lawan ikam, disyukuri nitu. Basyukur, ikam kada usah malawan hiri dengki urang nitu. Ikam kada usah mananggapi hiri dengki urang nitu. Nang inya manyambati kita kah, inya mampitnah kita kah, inya manjalikakan kita kah, kada usah ditanggapi. Karna apa? Semakin banyak urang nang hiri lawan ikam, semakin banyak nikmat Allah yang diberikan kepada ikam. Kullu dzi ni'matin mahsud. Kullu dzi ni'matin mahsud. Setiap urang nang punya nikmat, mahsudun, dihirii urang. Artinya nang dihirii urang tu urang nang dapat nikmat haja. Bila urang tu kadada nikmat Allah pada dirinya, siapa mahirii siapa? Nang mahiri, nang hiri dengki siapa? Ada urang barumah kada, bamutur kada, kamana-mana bajalan batis, baju seadanya haja. Aku hiri lawan ikam, aku dengki lawan ikam, maulah nitu. Nang hiri dengki itu timbul kepada urang-urang nang ada nikmat. Jadi bila ada urang nang hiri dengki lawan ikam, bersyukur ikam lah, bersyukur. Itu pertanda ikam tu diberi Allah nikmat. Yang keempat, al-kibru, sombong. Ini menghalangi kita beribadah jua nih. Menghalangi kita beribadah jua. Sombong. Menuntut ilmu atau itu ibadah lah, bahkan itu sepaling afdal ibadah menuntut ilmu tuh, karena dengan ilmu ibadah jadi sah. Tapi bila urang sombongnya kada hakun lagi nuntut ilmu. Bila urang tuh sombong, kada hakun lagi nuntut ilmu, kada hakun lagi. Urang nang mau duduk di majelis ilmu, duduk menuntut ilmu tuh urang nang ada tawadhu dalam hatinya. Amun urang tuh di hatinya sombong, asa harat sudah, asa hebat pada urang, asa mulia pada urang, apalagi sudah batital tuan guru, ayo, batital ahli ceramah sudah, al-mukarram, al-muazzam, al-muhtaram, kada alang-alang, al-mukarram, al-muazzam, al-muhtaram, Kiai Haji, Asy-Syeikh, Al-Alim, Al-Allamah. Bahkan kada alang-alang, Al-Wali, Al-Qutub. Kada hakun lagi tu inya menuntut ilmu, kada hakun lagi. Apalagi nang guru nitu kah jar, beh, parai gurunya, ada sampai tatinggi diaku ilmunya. Nah, jadi itu ampat perkara nang mahalangi kita daripada beribadat, daripada fokus untuk beribadat. Kemudian, ما هي المناقب التي بها قوام العباد وانتظام العبادة؟ والله أعلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله. بسم الله. بسم الله.